Peretiteni, i tāreva iho nei ʻoutou e piti nau parau faʻaauraʻa roto te hau fenua e te hau nui? E, teie mau parau faʻaau nō te haʻapāpūraʻa ia te tururaʻa a te faʻatereraʻa o tō tātou nei fenua i teie faʻaineineraʻa i tā tātou mau tamariʻi, i roto i teie pū RSMA, Régiment du Service Militaire Adapté. Tē vai nei hoʻi tā rātou tuhaʻa, ʻoia hoʻi te faʻaineineraʻa i te feiā ʻāpī i niʻa hoʻi tō rātou tiʻaraʻa i roto i te ʻāua faʻehau. Tē vai atoʻa ra te piti o te tuhaʻa nō te pae o te haʻapiʻiraʻa ia rātou, te pae nō te hiʻopoʻaraʻa ia rātou nō tā rātou mau faʻaineineraʻa hou ʻa ō atu ai i roto i teie nei ʻāua. ʻOia hoʻi te visite médicale, te reira tuhaʻa nā te hau fenua e rave nei. E ʻua faʻaʻanohia, nō te mea e parau mau, tē vai nei te tahi mau tamariʻi tā tātou i faʻaroʻo na ʻo tē faʻaruʻe nei te mau fare haʻapiʻiraʻa, e hinaʻarohia e hōroʻa faʻahou ā te tahi mau ʻite hau atu i roto ia rātou, te reira atoʻa nā tātou e amo nei. Nō reira, teie parau faʻaau roto pū i te hau metua, te faʻatereraʻa o te SMA, e ʻo mātou nei, ʻo tātou nei, nō te pae o te mau fare haʻapiʻiraʻa e tē vai atu ra. Taiʻohia haere e fea rahiraʻa mau ui ʻāpī e fānaʻo teie? Alors, ʻua ʻite ʻoe te vāhi te reira tā tātou atoʻa e faʻahiahia nei. I au i te mau nūmera o tei tae mai i roto i tō tātou rima, hau atu i te 600 rātou i teie matahiti i maʻiri aʻe nei, e ineine mai. Mai roto mai i teie mau pū e vai nei ʻo ʻAiarue, tē vai nei i te fenua Tupuaʻi, tē vai nei i Hiva ʻOa Atuona, i niʻa hoʻi i te rahiraʻa e 600 tiʻahapa, 80%, tōna auraʻa ra hau atu i te 400 o rātou, ʻua noaʻa atoʻa tā rātou ʻohipa i teie mahana, ʻua ō rātou i roto i te ao o te ʻohipa, i roto i te hōʻē ao tōtiare maitaʻi aʻe nō rātou, e te vāhi faʻahiahia te reira.